Faatalofa lava lenei foi taeao Samoa le aso Gafua lona 17 o Mati, ae alo mai o le faaopoopoga o tala lauiloa Polinisia. E faitau itula o pe le uila i vaega o le atu Faleata i le po o le Aso Toonai na tea nei, peitai, o taua e le Pulega o le Eletise le mafuaaga o le motusia ai o le uila i le tele o taimi talu o lo o galulue le aufaigaluega i galuega tetele e siitia ai le auaunaga tuuina atu o galuega fesoasoani ma galuega faaleleia nei e tali atu ai i le tulaga maaleale ma le femoumouai o le uila e mafua mai ona o laina eletise malolosi i lalo o le eleele ua faaletonu ma faaauau ai galuega a le aufaigaluega i le fauina lea o laina eletise malolosi mai le va o Siusega e agai i le faleafi o Fuluasou e ui atu i totonu o le malae tapolo i Tuanaimato ina ia mafai ona faaleleia fesootaiga o le faleafi faasoasoa le uila i le atunuu ma le faleafi gaosi malosiaga ma laina uila e tufa le auaunaga. O le galuega tele lena lea o lo o i ai manaoga ia faauma i totonu o le lua vaiaso o lumanai mai le aso talu mai le Aso Toonai na tea nei. E pei ona saunoa le susuga i le tamaitai ofisa o le Pulega o le Malosi Faaeletise le Susuga a Moe Tuasivi. E mo'i lava la la ia o le a faapena ona tuu i luga i tatou pou ia mai Siusega e tau mai i Tuanaimato i Fuluasou, ae taatia pea le tatou underground lea po o le eletise i le eleele, lea o le a galulue ai le tatou aufaigaluega o inisinia, toe tapenapena, faatino, ia ma toe faaleleia atili le auaunaga lena, ia pei ona e taua, le taatiaga mai o tatou laina ia i lalo, aemaise foi ona sootaga ina ia faafaigofie ona access pe au i ai le fesoasoani a le aufaigaluega pe a tulai mai ai se fault po o se tulaga e tatau ona faaleleia. E le aveesea la le tatou underground lena po o le eletise lena, a o le a faaleleia atili ina ia o faatasi, a, pe galulue faatasi ma le laina lea ua tuu i luga. O le taimi e tuu i luga eletise, faaaoga mai le laina i luga, ia e faamalolo lalo. A i ai taimi ua faapena ona moomia ai na faaleleia pe siitia le auaunaga i luga o le eletise malosi i pou, ia ona faaaogaina mai lea i lalo, ia ae faaaoga, ia ae fai le galuega faatino i luga. O le tapenapenaga lena lea e i ai i le taimi nei. I le taimi lenei o lo o feagai ai le aufaigaluega ma galuega nei, ua vaavaai uma i isi vaega e faaleleia atili, fai faatino faatasi uma atu ai lava. Ae o le taulamua o galuega uma nei ma le galuega faamuamua, prioritise a le Matagaluega, o le tatou laina lea mai Fuluasou, mai Siusega, e tau i Fuluasou, ma tatou afi e faapena ona auina mai e fesoasoani i afi o lo o i ai i le taimi nei. I nisi o tala, o le siitia o tulaga saogalemu i femalagaaiga a le atunuu i le va o Samoa e lua le isi lea o mafuaaga autu o galuega faaleleia a le isi vaalele o le Samoa Airways ua taunuu ai i fanua i le faaiuga o le vaiaso talu ai i le uma ane o le iva masina i Kanata e pei ona taua le faamatalaga mai le kamupani vaalele. O le vaa na ave i Kanata mo galuega e toe faaleleia atili ai sa i ai le fuafuaga e fitu masina, peitai ua iva masina talu ona o isi vaega faaopoopo, ma siitia ai foi le tau o le galuega mai le $7 miliona i le $10 miliona tala. Peitai o taua le faamatalaga faalauaitele mai le Samoa Airways na faatupe uma lava e le kamupani vaalele lea tau atoa. Ma e sa faia ai le sauniga i le malae vaalele i Faleolo e aloaia ai le galuega ua maea ma faafetaia ai le Atua i le taunuu manuia mai o le vaalele. Peitai, o i ai le fuafuaga mo galuega faaleleia mo isi vaa e lua a le fuavaa a le Samoa Airways i le faaiuga o le tausaga nei, ae fuafua le galuega faaleleia o le isi vaa i le tausaga fou, e pei ona saunoa ai lona Ofisa Sili o se sao o le kamupani vaalele i le atinaeina o le tamaoaiga o Samoa ae o ana fefaatauaiga ma tagata tafafao. Tala na o lenei itula, mai lau Leitio Polenisia.